Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Beci ekkán zoruri hotá, tuáñra Cóulaga Dargobarar elakat ate hañsé ziín manúic asó, tuáñrare faijja tabbe ókkole, faijja tabbe ókkole, faijja tabbe honnín? Yíñot Feranfur hálor ekule Cóulagaye zende zettáran Paingori eriya, Dargobarar nemere yían mazé tuáñra ziín asó, Aroccafara, wagaira wagaira ziín fara asé, iínor mazé hodún tabbe asé. Híine Mog bagire tuáñrare dóri dibolla. Ar hodún manúic añárar kuzat ókkol kemottú giyé, héndilla yó hodún manúic asé. Tóile iín bekkúne mili tuáñrare dóri dibo, tuáñra húciyar táikko. Yían beci zoruri. Endilla añára beci fúnir, ítara mocara goijjé de endilla hotá ókkol. Ó, Feranfuru, Dargobara, Asikkafara, Aroccafara, Hayankhali wagaira yían mazé ziín fara dekór, iínor bútoror manúic, iínor bútore ar kissú kissú manúic asé de éçe bútore. Ar hoóidde yían mazé Manglar Doindahor fara yíanor mazé tokoriban 2 bosór lóta, 1.5 bosór lóta Mog bagi éçe bútore asé. Otoebo baki raha tuáñrare Allaye basók, añára dua goríyum. Tuáñra giyó de no né, dhoror théka. Koumolla jan dibolla giyó de no né, tuáñra jane diba de. Tuáñra dibaiyó, tuáñra jan loibaiyó. Tuáñra jan dibaiyó, tuáñra jan loibaiyó. Bas. Yían gom gorí foólo hotáre. Sakaka 15 en hoódde Busidongot. E Sakaka 15-or gáñthir aijja 100-300 manúic lana cá gorí felaiyé en hoór. Mani selendar gorí felaiyé e bagire. Tóile Busidongor mazé Sakaka 15-or gáñthir tole, mani híbar lamattú, híbar óucóre báingor nise de asé aró 15 wa thairong asé. 15 wa gáñthi aró asé, thairong uddá milaiyóre. Tóile íin bekkúnottí fañssúa gáñthiye, fañssúa thairongor manúic uddá héçe Ruáingga kissú de asé, giya goijjé de Ruáingga kissú héçe de asé ki goijjé, training diyóre hodún Ruáingga kissú logiyé de híin uddá. Training diyóre Ruáingga kissú logiyé de híin ó, éçe bútore kissú kissú asé. Ar thairong wagaira híin uddá asé, family wagaira asé. Ín bekkúne fañssúa gáñthir maincé selendar goijjé, Sakaka 15 hoódde híbaye. 12 war mazé fañssúaye selendar goijjé, aró de asé háñttua aijjó asé. Ítarare lagatar mara dóijje, marer. Laus ottí, Laus ziyán dec asé, Bormar loiyóre. Tóile Laus yíanor mazé Bormar PDF, CDF, MDF olla thiañ tulédde héndilla manúic 17 zonoré dóri 3 taríkka ekkuare Bormát foóñsai diyé, 17 zon inore Bormar sorkarore gosai diyé. Fanir zan loi di feçaiyé. Caikkon si hínore video uggúa age dilam diya, this is Hattolamuthi, this is Boroi, ibá Kesamurit, Ditit, Ketamurit, ibá Nun. Beggúnore milaiyóre, toi har en hoddé diya. Boroi, Nun, Kisis, Kesamurit diyóre, 17 zon híinore Saik Hongsiye de asé tuliyóre, matát át di diyóre, tuliyóre, kesa morot diyóre hár 17 zon. Híin hoódde Mei 3 tarikká ekkuare Bormát foóñsai diyé dóri mottor. Hábke ehón roiyé nizor hotá. Zibá niki Sakaka 15-or manúic dóra diyé, te lana cágoijjé zeén hoór. Borma sorkar dui mikká, dui mikká hoódde, hoto bosór Mogore loiyóre añáráre zalaiyé, yián zaga thikai rakíbolla buliyóre. Toi yá ho bosór añáráre loiyóre Mogore zalaibó, zaga yián thikai rakíbolla buliyóre. Yián niccit. Seica. Mogore loi añáráre zalaiyé de, akér foijjonto jenosaid goijjé hoódde inki Miya Onglai goijjé de noó, híin ó dode Moge goijjé de. Híin dóra diyé de yó Moge. Moge goijjé, Rakhaing ókkole de asé, híin dóra diyé. Añára Rakhaingor átottí AP riportare de asé, riport loiyóre duniyaire daháiye de keéngorí maijjé de yián. Íin ki Mog. Te ehón só, yiánor sóbut duniyai thíyaye faiyé. Keén? Arkanor fottí gáñthir mazé bekkín Mog. No? Bekkín Mog. Mog baade ar kessú nái, bana duizon. Óre óile uggúa kukurimu, kukurottú nizottí dú kukurimu, amattú uggúa eppóilla ar ek emboi, iín tin loiyóre sair fañs zon. Thairemor mazé thairemo, dou thairemo, eppóilla dui fóilla ar ek emboi, tin sair fañs zon. Mane, toi ar baki bekkún Mog. Tóile héndilla gorí goríyore Mog ókkole zaga bor zaga setting goríyore Mog ókkole de asé Thairongor bútore manúic gola di. Yá Thairongore hoódde ki tuáñra lana cá no goijjó, tuáñra zan dibolla goilló de no, Naingendolla zan do, maro. En hoilé uitará no mare. Kiyá? Hítara bec manúic. Beci matilé ó só añzon asé de ínoré mari dibo. Bormattí manúic ínoré basa foré. Aine, toi ítara hoódde añára bonduk eri diyóle. Añára lana cá goijjí en hoóde eçé uggúa bonduk no fa. Óto ene, oinno oinno elakat zodi agorce faiyé de óileyo, Mondu Busidongor mazé uggúa lana bonduk no fa. Dahái no fare. Oinno mikká bekkúa dahái faijjé, añára iín faiyí, híin faiyí, híin faiyí, en hoddúr niye dahái no fare. Híin beggín age hoçé hoçé sorkare hare hare di féle iín onora dekór, foór. Toi mogor ítara lana cá goijjé hoódde hítara háli áte zaiyóre óre. Bonduk eri sada áte zaiyóre de asé dóradde goijjé. Toi hotá no mane de uá. Baki endilla fottí gáñthir mazé asé. Iín Borma sorkare guñça sunzek goríyore saiyé. Lana cá gorér kiyá yián sailó de báfiyóre hoóde iín sirif Mog koum de tolla, tarár koum de, itará ká itarar maitto, itará ká itarar maitto, buzabuzi goríyore uá, hoóde añára gáñthi eri di félai. Zan baser, en hoiyóre buzabuzi gorí eri di félai. Toi hétolla koum híba de hétolla híbar uddú thaniyóre eri di féladde yián Bormaye fura sabot faiyé. Ar manúic military dhai uggúa ailé híba yó more. More kiyá yián báfi sailó de. Ítara de asé hoóde desa keno, decóitta no. Uttú báca manúic hodún aiyé, Rengunottú di feçá, uikkattú uikkattú di feçá, manúic híin di feçáile, manúic híine foñtgán no siné. Ar eçé fulic fiyada ziín Arkanor mazé asé, híine fulic fiyadare musolman ókkole dhoora. Kiyá? Arkanot asé de maincé dhoora. Kiyá? Ítara anare de asé pawarore alluwe estemal goijjé, beci taluwe gorí estemal goijjé de tolla ítarare dhoora. Toi ítara dhake no za, modot goitto no za. Toi cis yíanolla buli ítarattú dui dhoilla. Uggúa de asé koum zeéçe zibá bocobac goré híbattú military tula foré. Ar uggúa uitará ziín eri di félar, híba de asé, hítarar koum de no mariyóre, maramari no gorí, buzabuzi gorí eri di félar. Étolla ítara sorkare yá ki goré, beci issá. Ain tine ele de híinore, gáñthi eri di félar de híinore, ki goré, hamottú eri di félar. Beci issá gáñthi eri dibálla naki ítara hamot eri dibálla. Za hamot fincán lobálla goittó. Noóile oinno zagat zeçé maramari beci eçe félai der. Ala kulli hal, ehón aziyar sobsete beci bura hotá óilde ki, ei Cóulaga elakar mazé ze manúic asé, inore dóri dibálla buli ore de asé Mog bagire, Mog bagi dhaki aní ore góre góre gólai aijjé de, héndilla yó fúna za, hóbor fair. Baki onora murubbi ókkol, egana guccí ókkol, decótta farailla ókkol, bidecót asó de ítara, hududot asó de ítara, bekkúne dua goró. Allaye basa fan. Allaye zita fan. Omrong gore fan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.